Webare ahabw'okuba nootandika eshuura nsyaka omu mushaija ogu. Kuruga eri izooba noohindura amagara geye. Webare Yesu, webare Mukama. Webare Mukama. Naanimbashaba kushabira ogu omushaija nyenka. Noyenda kumushabira wenka? Naanimbashaba nti mubanze muturekemu babiri mushabiremu nyenka tureebe. Ngu ogu aho nibwo araakire. Kare. Musigazi gira okwikiriza. Kamuhanda gira N'amatsiko okwikiriza gakaba ahabw'okuba kare. Ruhanga n'omwesigwa. Reka kukuha amatsiko, shwento naakira. Narugayo munyanyazi kikondya akashana akashana nokareeba otuku kaba kara akashana kwonka mbwenu kakuru. Akatembo kariya kuza kukatemba weena naahurira naayoma. Munyanyazi Nomanya nibwo orutookye kugongoreza niinyenda kugongoreza endeere naazitema butema kwonka niinyenda obutura kwonka n'okuburya nyowe kanashoroma obuhiisize. Ah, nimbukunda obutura haza obwo nibwo burungi obu nibwo burimu ekiriisa. Wabuteeka omu kamere bwariho nibunura. Munonga. N'emere etarimu butura. Tekaanura. Nayo tekaabonera. Nomanya ngu noorya obutura oshusha n'owasinga osinga n'owarya enyama. Kwonka munyaanyazi niiwe. Nimba nyenda ku oraashwere, nyije kutaayayireho rimwe ndeebe omukazi waawe yaara Ah, mukazi yaaba wangye- naija kuba naakuteekyera obutura. Naaguma naagomba obu tinkumugambira sintanyine kuguma nanteekyera obutura. Oba nooshwerwa ryari? Kwonka weena munyaanyazi, kwonka mbaze nakubuuza kakuru, noonda nshwerwe? Ii. Hati washwerwa hati bakatuha ente hati nyowe nimba ntaryamu. Eh, nanye nka- nanye nkaza omu bitiinisa. Ii. Eh, Wabura munyanyazi wagyenda wambuuza ngu- mbu ka ntakashwirwe kwonka nomanya ngu munyanyazi ndozire abashaija babura Ai. nkyokora tinkashwirwe. ebyo n'ebishuba byawe. Kaboyi sho nkuba ninkureeba nawe n'owaakye. Garukamu nkahurire. Kaboyi! Ou nkuba ninkureeba nawe n'owaakye. Wahurira eiziina rye ku nkuruhura mpora weena naagira amatwegye aha mutima. Kaboyi! Ninkimanya tokabura kugira amatwegye kandi tiwe omwoto omushaija waawe. Munyaanyazi waagyenda waansetsa ngu n'onu nondeeba na Kaboyi. Love yanyu na Kaboyi egiire hi? Aa, Kaboyi ogu orikureeba. Tubanze twabareeba aha TV mubone kukimanya ngu nomukunda. Kaboyi we just nanshemeza ebibuuzo bye kugira ngu nasisi anyiheho ampa vibe kandi anyiheho stress. Kashita niinyija ngu ogwo niwe oshemereire kuba noyenda. Aa, nyowe omushaija ou nkwenda. Nyina nfune omushaija orikutiina Ruhanga, oine rukundo, orankunde nanye nkamukunda. Naine n'emicwe. Kandi aine n'emicwe mirungi. Hati Kaboyi ebyo wapi? Kaboyi we nimukunda kwonka just kugira ngu nampa ebibozibozi bikusesya. Mbwenu hati okukutebyeza just okasheka nikyo ky'okumukunda butwa? Nyowe mazima atakubiiha. Reero abantu nyowe nibaimba ngu muri omu rukundo kandi muri hare. Kaboyi mbwenu n'omuntu ow'okumpereza ebibozi. Nimukunda kwonka maama n'omushaija ou ndikwenda n'omushaija oine rukundo ey'amazima nanye nkamukunda kandi arikutiina Ruhanga. Nyowe ku oteekora busya enjara yanyitsire. Naaza kukira pasita. Naiza kuba gye. Naiza kuba gye Mukama n'omwesigwa. Omushana naija kutereera mazima. Eh, Mukama yakora eby'embabazi. Eh, mazima mwebare kunyeta. Nasiima Ruhanga, nasiima Nyakubaho naimwe. Kandi mazima Mukama akora eby'embabazi. Eh, pasita mazima Mukama omugisha. Amiina, amiina. Nyowe pasita Eh, koku wamushabira arika nikwo yaguma deru naza kukira kweri. Waaba nooshaba, nooshaba oine okwikiriza kandi oikiriza nti Ruhanga yakora ki? Yaakikora. Mbwenu anko waanyu ogwo naija kutereera. Kwonka naimwe mugume mushabe. Nangwa nituza kufunamu n'eizooba nyize n'Abakristaayo tushabire hanu tusiibire hamwe naimwe hanu tushabe. Yego pasita. Omushaija naija kuba gye. Naija kukira ndya nabo. Kare mazima bambi. Kare pastor. Sije kamuhanda. Mazima gyende gye. Hati eh hati nitwenda eriizooba tumanye wakikyenga iwe kaboyi otazire ngu omwishiki naza kuraba ahu arikuza kushenya. Nkeiteeka naza kuraba nyowe niinyine puroguraamu z'ekintu nini Kandi otatubiiha. Naine ninkimanya. Eby'okurwana mubirugyeho wakikyenga nitwenda tukyenga omuntu hati iwe niki hati watandika emize yaawe nyowe nimbarugaho hati turiyo nitwenda kuteereza ebintu oriyo nogaruka nobyimutsya. Ryakuhema ryari ryakuhema ryari okabashamba haza kamuhanda emico yawe niiwe otahinduireho kamuhanda beitu nenki Batakakweta bwira uko karenga owanyu. Owanyu owaitu. Hati manya nka hati naba ari haihi kwija nakushanga hati turi omu wakyenga hati niinyenda imwe mugume nimuyebuzabuza nyowe ninza kuba ndi omu kava zangye ndikubaziga mwahurira mugume aha kandi tubagye ngu ariyo naza kushenya nakureebeka omuhanda ogu nakuba naza kushenya okwo obuseeri. Kandi baatutsigaho twenka kwonka okore ebintu by'ekintu kikuru. Ninza kuba ndi haihi, ninza kuba ndi haihi. Hatakagira owaaza kurwana rwagati aha muhanda. Wareeba Twenda tukore ebintu by'abantu bakuru. Kamuhanda, irrayo naanye nyemerere aha. Hati shi nyowe nontiniire? Aha, itwe oirrayo beitu niiwe. Nyowe kyoza oku ndaateere mukuru waawe. Orikuteera ota? Ku ndaateere mukuru waawe otaba noorira. Erizooba niinyenda okiikirize ngu na mukene bakitaabuukya bakitemamu ebiti. Niiwe nooza kukima ahabw'enki obwire akabiri kukyerererwayo. Nyamwezi. Nasiiba gye mazima sha niiwe ori gye? Eh, kaboy. Eh. Tobiriwe. Thank you. Nyamwezi. Asiye. Kaboy okiba n'obubozi bwawe. Matasi. Wabura noshemeza. Ah, iyo ni baniyo. Konka Nyamwiza shi. Konka nokikunda kuntebeza bwa bubozi bwawe bwotebeza. Nyana kutebeza emboozi. Nyamwiza. Kora nyine ebirere. Tugyendane obuze tugyendane. Takureba nyine ebirere. Wekasibye byawe kabyombe. Nyamwiza tugyendane kushenya nkushenyereho nyoko. Kurwara baba kakuteera ebirere. Manya omushana ni mwingi Nyamwezi. kaboy. Kaboy ati mbwenu ahi tugyende Nyowe oshenyekyereze. nyowe. Nze kusenyeraho. Kaboy konka niiwe nokyeba ori omuntu wangye tugyende. Nkusenyeraho. Tugyenda bariya nakushenya. Bambe nandi. Kabo nakoshenkyereza. Nandisize. Mazima ndo ninkwesera. Obu nokweshara. Ekikumanyisa okagyenzeranye kwonka nikakugira orimu noyeshera. Wakimanya. Nyowe ndiho nyowe ndiho mazima. Thank you. Akamuhanda yariyo noza ariyo nekiganiro yanga. Ndi furi ndi furi tugyende mazima. Kandi nyowe nanda ninza ija kunyeta kwe. Esoire ekisirani tinakugambira tinakugambira. Aha ningira hati mwayereebire. Bayereebera se. Bayereebera. Kare ntareeba. Oriyo notura Nimbagambira. Eh, konka hati noreeba nosha yari bize. Kirengire nako. Yari bize. Yari bize kandi nosha nabwe Tozo. nosha afire. Wanomuramuse kwehuzya kwehuzya nari kumanya nakukunda kwehuzya. Oriya n'omukazi wange. Warakuri. Oriya n'omukazi wange. Hati kamuhanda turuga omu mizaanazana. Omwishiki uriya mureke rundi ondiijo abaruho bingi. Ndeko Reka kumwesubaho. ndeko. Atubwe nkiiwe twakukunda Ati wese bugumire nogamba byingi Ati niki? waba kikoma. Noje byo nogamba. Hati nimwenda garuka omu kurwana kandi. Ayi ngatugugugu kantera oku. Ayi. Ayi. Muriko mutuze omu kuyomba. Nangwa ekitari na n'eky'okuyomba tobu. Ayi mama mama mama. Ati weziwe byo wareba. Iwe ninja yakakukurira. Akamuhanda Akuba guyanaguma natera orwari reka we kuza omu ngamba omwe. by'okusaaga. Akukundeho. Nosha yahinduka karebe nyuma kasheka. Omwishiki takwineho nangwa Yareba nyuma naka. Yanaatakushekyera ogu yatakushekyera ogu. Mwabyona nanimbireba. Konka nangwa reka nkubuuze. Omwishiki yaaba ari owoogu. Kurugira oku orikuba nooyereeba naanye oreeba ngu akaabaasa kukundaho kyarinya. Hati kamuhanda reka kuza omu by'okunywa. Tuze kurungi biki. Amazima noza kugamanya. Reka kumwesubaho, reka kumwesubaho. Tiine n'ekyakukwendaho. Kamuhanda Mugire oko mutahe n'ezo mpare zigubire. Nangwa ku oba wagiye kureeba omu kyoka zwara ebyogize. Asire ekisaati kigubire. Ego ninkubambura. Noteera ohiwe. Noteera ohiwe. Ai. Ninkubambura. Nobyeta ebyizo. Ninza kukukura amaino. Yowe nkongyere tokumanya ndikuzinira mpitirizo. Kaboy. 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 Ihi. Noreeba nobireeba. Nobireeba nikuba nikugambira kamuhanda. Yaba kikanda amutera munonga. Hati reka oije obireebe tiyafa. Nyowe kamuhanda nyowe nyowe kamuhanda ninza kukurugamu. Kandi nkubereireho emirundi mingi noteera abantu ninkurihirira hati warugaho wamwita n'okumwita. Hati n'abantu nibabaasa kutushanga aha muhanda aha. Nkwasa tumukirizeho tumuhirize kuri abantu batakatushanga aha. Kikwateho ah! Ndeera nkwate omuntu afiire. Wakwataho wamwita. Kwataho. Nkabi nk'omuntu mutoza ahi basiizamu. Ka yaremeera. Ai, ai. Byaremera ati wamwita. Kamuhanda. Kamuhanda nureba ebizibu ebi oriyo noreeba. Tugyende hati mbwenu. Nureba ebizibu ebi oriyo Namuteera noreeba. mpora Justin ngyesha naye yayeteera hano. Tugyende tugyende tubugane. Hati mbwenu nibwo baheza kushanga ateeriire hanu nogira ngu nibakora ki? Ashi mbaase kumanya ngu niitwe. Hati twaherize tuta batureeba turi nawe. N'akaana nk'akabigamba kwonka tikakukima ngu niitwe ka nyamwiza. Tutore hati. Eki omuntu naakikora ki Mukama? Tutore. Tutaahe hati turinzire kyanga Shana nibatusanga. noosigaho omuntu afiire. Hati mbwenu. Ngye nti naaza omu iguru nainga naaza owa sitaane? Aha n'owa Ruhanga nainga naaza gehena? Asi ogwo omuhanda gurikuza owa Ruhanga gwo gurahi? Singye ngu bariya ni baamaraika, maraika Gabrieli. Ngye ngu ori maraika Gabrieli ninga ni Yohaana n'omurumuna. Yahimbuka. Kaboyi. Noteera ohiwe, noteera ohiwe. Ai. Wabireeba yahimbuka kwonka yagwira. Akwaraga. Obu gatandika kuragaragaruka agati gayenda kusiisikara. Gayenda kusiisikara. Kuba mbonire otutumba twaitu otu. Amisho akagaba amase wagimukahi. Eh, ate omugiga amatama tokumumanya. Matama. Takahurira omugiga bakweta matama. Omugiga amatama noba otakumanya. Ari omu mwanya ogu ari omu ihanga eri. Si otama amagiga karonda karonda kusiisikara. Matama. Ate Wano wanohingura shi wanonda akahanda. Nangwa naninyiza aha. Nanyize kubatayayira. Notumanya. Hariho omwishiki ou nkumanya nibamweta Nyamwiza. Nyamwiza nimumanya. Nomumanya? Ekya nikibaasika yaaba ari haihi nomunyetera ahakuba haine ebi naanenda tugaanagaaniireho aho. Nomwenda nomumanya? Wagira ngu bakweta omugiga Matama? Omugambe omugiga, ayi omugambe naaza kundeeba. Haza ndi munyaanya? Ori munyaanya? Eh. Tikiine nshonga. Mureete tureebe. Nyamwiza so wogira oti? Eh eh. Kakuru shi wogumireyo okwe? Nandi omu rutookye ninkorakora. Mbwenu nimboneza aha. Naho haaha abakaari. Nawe waakimanyire ngu twine abagyenyi? Nyowe? Eh, omanyisa twine abagyenyi? Barahi shi nyowe ka ntakubareeba? Hariyo n'omugaiga ngu nibamweta Matama. Omugaiga? Mbwenu shi reero n'omugyenyi waitu? Ngu nandiiwe kandi. Naija kutayaayira iwe. Kwonka shi noomanya eki turakore? Yaija kutaayira nyowe? Mbwenu shi aha akaaka na ntakahaboneize gye hati twaza Hati kukora ki? oku yaahashanga nikwo okwe. Hati noomanya eki orakore? Aba ari kuriya, reka omwete. Mwete aije hati aha Aije kunu? Tufune akanya tufune ahu twamusitamisa. Mwete mwete mwete. Ngu aije kunu. Eh, omugyenyi twakushemererwa. Niiye naakira abaana. Wasiiba ota? Nasiiba gye sebo. Twakukwakira mazima. Mwebare kubayo. Reka nkureetere akatebe. Akatebe nkaka. Shutama aha katebe kak'omugyera. Kushika waza aha. Kangarukye. Eh, kandi kawatsiga okawagyera. Kanyije. Amaziina gangye mbanyeta Omugiga Matama. Nyowe okureebera wa nyine ebintu bingi by'amaani munonga. Ebintu kaki kandi? Nyowe nyine factories nyingi z'emyani. Nyine factory z'okunanka z'okusa ebitookye. Nyine factory z'amate. Nyine factory z'okukora ice cream. Hati eki naayenda kukugambira, sitame naayorohooza, naagira nti ka ntakaswire, ka ninde omukazi murungi akuhaise ekitiinisa. Nk'oku nyine sente zangye z'amaani, buri omwe atwara naagira ati nanka omugaiga Matama ka aine sente, ka ntakaswire n'enki. Kwonka twasitama ebintu byangye mbitereerize ebintu biri aha kugira ngu omukazi ou ndaareete naasitamisamu ebintu byangye abikuume. N'omu kushoma kwo nyowe nkaguma ninkureeba. Oguma nkakureeba okatandika okiri muto orikushoma okuza aha ishomero noosoma ngira nti hati ku ndiba naagiye kushwera ogwo omwana naamureeta naaza omu bintu naabitegyeka. Hati ekirowoozo eki mbaire nyine ndeebire naamara kukureeta okasitama omu bintu byangye n'okubireeberera ahakuba eky'okubanza esente nziine, esente n'ezimwe ninzesigura nyowe. Sente nawe wahika omu kishengye kyangye nosanga sente ziri aho ndowooza n'okuzitaha buzire. Yes wagira ngu wagira ngu omwani gwakora ki? Aa ogu omwani ogu ogu baherize kusa ogumwe egyo kirini bagambe bazipakire zoona baziteeke aha motoka ogu omugaiga sente azisigire azisigire manager ogu naaba ntariho haine ei naanaaza. Sente azisigeho aho. Hati eki hati esente ezo bakuhe miriyoni kikumi. Miriyoni kikumi haza ku baazikuhe ogyende ozinteere aha bank bank account yangye tokugimanya? Haza na n'ekindi ekyanyeba, hariho ogwo ow'ebicoori babise niyenda obu obuhunga babuse buve nibugyera ahakuba naaba niyenda buve nibuza Kenya obumwe niyenda babutware Tanzania. Mbwenu esente zibe nizikora ezindi esente zibe nizikora ezindi. Okay. Hati wabihurira ebyangye nyowe ebintu nyine bingi hati noba ori nka mbwenu nyowe kangambe amazima ndowooza ekintu nkoku nda puraninga ebintu byangye byansinga amaani ahakuba nimba ndi ow'ebicoori anteerera mba ndi ow'omwana anteerera mba ndi mbwenu oreeba nyine na n'ente ziizwire omukazi waaba nizurwa abakuzireeberera izo nkaba nyineyo omuriisa akanyibira ente. Ahabw'okugira ngu obumwe nimba ntarimu ndi hare obumwe noosanga ndi za Kenya, za Sudan, za Somalia, za Congo hati nk'oku bakurwana entaro. Okwe yoona tube nitunanka tuze tureebe ebibira tureebe embaho tukora ki? Mbwenu tinyine bwire. Mbwenu naaninkusaba nkutware obe omukazi wangye. Nyowe family yangye ninza kuba ningireeberera. Hati mbwenu sebo, ebi waagamba byona naabihurira. Kwonka amazima nantakashaziremu tinkabaire ready kare mazima. Antakabaire ready.